Helo, siwr i chi, gobeithio bod chi'n cadw'n iawn. Heddi ni'n mynd i fod yn tynnu llun angel. Felly angel bydde heddi, a ni'n mynd i wneud y llun i fod yn eitha tal. So os ych chi eisiau troi'ch tudalen, chi mae croeso i chi. Dwi'n mynd i gadw'n fi fel yn dim ond achos bod ffilmo yn haws. Felly, mae'r angel yn mynd i fod ar y top, a wedyn mae'r bugeiliaid yn mynd i edrych i fyny ar yr angel. Felly ni'n mynd i ddechrau bant gyda hanner cylch ar gyfer gwyneb yr angel. Wedyn, ni'n mynd i ddechrau cael y siap yna jyst uwch ben yr angel ar gyfer gadael lle i'r gwallt ddod o gwmpas. Felly dyna y fodrwy neu'r halo sydd o gwmpas pen yr angel. A wedyn, gobeithio, wnaeth hwnna adael ni i gael ychydig bach o le i roi ble mae'r gwallt a talcen yr angel uwch ben y linell na hefyd. Wedyn, ni'n gallu gorffen y gwallt. A mae'r angel yma'n hedfan yn yr awyr, felly o'r ochr yma, ni'n mynd i ddod lawr i tua o dan ble mae'r gwallt yna'n gorffen. Wedyn ni'n mynd i fynd o'r gwallt yma draw ychydig bach. A wedyn ni'n cysylltu'r ddoi rownd fel na. Felly dyna wisg yr angel. Mae'n hedfan tua, wel, i'r chwith yn os hoffech chi. Nesaf ni'n mynd i roi yn breichiad i mewn. Does dim unrhyw lythyren yn y fraich dop yma. Felly, gall y fraich yna jyst aros fel yna. A wedyn, mae'r fraich arall ychydig yn bwysicach achos bydd ysgrifen yn y fraich yma. Felly, mwyn wneud yn siŵr bod y gair angel yn darllen yn gywir, mae eisiau hwn fod yn weddol o syth fan hyn. Dim ond 2 lythyren fydd yn mynd yn y fraich, felly jyst ddim eisiau'r fraich fod yn enfawr. Ond mae eisiau fod yn ddigon trwchus ar gyfer 2 lythyren. Felly dyna ein angel ni. Welly fi ychwanegu traed. A wedyn ni'n barod am y bugeiliaid ar y gwaelod. Felly cyn wneud hynny, beth ni'n mynd i wneud fan hyn nawr yw rhoi yn bocs ni mewn. A fel wedais i ar y dechrau, y bocs heddi gallai fod ychydig yn dalach yn hytrach na yn llydan. Jyst i gael bach o amrywiaeth rhwng y wahanol lluniau ni'n wneud. A fel fi wastad yn dweud, pensil premesur felly yn well ar gyfer beth i chi'n gwneud. Does dim dy fi cymaint o ffordd o ddefnyddio premesur gyda'r pen achos mae mwy o chance neitha smydio. Felly, yr angel ar y top, ni'n mynd i ychwanegu'r llythrennau ar y diwedd. Ni'n mynd i roi yn bugeiliaid ni mewn nawr. Dyw e ddim yn ei lot o wahaniaeth sawl bugel chi'n rhoi. Os chi'n dilyn yr un stael ar gyfer pob un a felly'n cael yr un canol yma dwi'n mynd i wneud gyntaf yn pwyntio fyny, gall y lleill fynd ble bynnag mae lle gyda chi. Felly, dwi'n mynd i gael i gwpan eto chydig bach yn dalach na'r un ar gyfer yr angel. Wedyn fe gewn ni rhyw fath o band pen a wedyn y penwisg yn dod am lawr. A wedyn beth sy'n ei wneud wedyn yw cael y braich yma yn pwyso yn anelu am i fyny. Geith hwn bwyntio, felly mae'n mynd i fynd lan a fel na. Os ych chi wedyn eisiau rhoi rhywbeth ar y wisg, croeso i chi. Felly bod y person yma'n edrych i fyny hefyd. Fel wedes i, newch chi eich bugeiliaid chi fel eich chi'n moyn.
Dwi'n ychwanegu rhai eraill mewn, dim ond I lenwi lle mwy na dim byd arall. Dyn nhw ddim yn gorfod bod yna o gwbl. Dwi'n credu na I orffen gyda 3, gallen ni roi mwy mewn sy'n ni moyn. Os ydych chi moyn, mae jyst bwlch bach dy fi fyna, so falle roi I ddafad fych chi mewn fyna, jyst I wneud yn amlwg. Dyma'r Bugeiliaid. Does dim rhaid I chi wneud na o gwbl. Wedyn, be dwi'n wneud I ddangos bod goleuni'n dod lawr. Dwi'n mynd I gael 2 linell fel yna, yn dangos bod goleuni'n dod o'r angel. A wedyn, jyst yn y cefn fan hyn wedyn, fe gewn ni y bryniau yn y cefndir. A dwi'n meddwl hapus gyda fe fel mae fe fyna. Felly, y cam ola nawr yw rhoi y gair angel I mewn. Felly, fel wedys I, 2 lythyren yn y fraich, a wedyn mae eisiau lle ar gyfer 2 lythyren arall wedyn yn y corff. Felly, 2 linell yn y corff. Felly, dylai fo 5 bocs dyn ni ar draws. Yn yr un cynta, ni'n mynd I roi'n A ni mewn. Fel yna. Wedyn mae'r un yma yn gweithio yn Gymraeg a Saesneg yn amlwg gan mae'r un sillafiad sy'n I angel a angel. Ar un G. Wedyn E. Wedyn, yl I orffen bant, dyn ni ddim eisiau cymryd gormod o gornel I ffwrdd, felly triwch wneud yr yl yn un byrrach os allwch chi, fel bod ni ddim yn colli cymaint o gornel ucha y wisg. Felly mae hwnna dal yn edrych fel yl, dwi'n hapus dy hwnna, jyst bod e ddim yn edrych fel C I chi'n iawn, a wedyn ni'n barod I liwio. A wedi chi liwio, gall edrych rhywbeth tebyg I hyn, ond yn amlwg, eich dewis chi yw'ch lliwio chi. Dwi wedi dewis gadael yr angel yn wyn a trial lliwio gymaint a allan I wedyn o'i gwmpas a'n un siŵr bod y wisg yn sefyll mas. Felly lliwio digon syml ar gyfer y Bugeiliaid a wedyn ein siŵr bod y fflachna o leini yn felyn. A fel arall, mae fe yn hollol lan I chi. So gobeithio wnaethoch chi joio y dwdl o angel a welech chi tro nesaf.